Bo sa ku djis un firma por kambia un hende su bida? Mi tambe tin yu muhé, anto mi ta haña ku e no ta leuk, hè, pasobra nan tin ku pensa promé nan aktua. Anto mi ta haña ta leuk ku e tipo kosnan ei tin ku pasa, anto dis un ratu despues nan ta for ta kana. So no tin hopi kastigu pa nan. Bon, e strafnan ta hopi tiki, hopi tiki mes, pero no ta e tiki so ta e kos, pero si ban bisa por ehempel e ta tiki, anto dor ku e ta tiki bo ta nan ta haña un guia, si nan ta haña un guia e ta tiki, menos mal pero nan e ta tiki anto nan ta haña ni guia nada, nan ta sali pafó hasi pió, ta mas atraso nos ta bai, tantu balbo ku e nan sera anto nada no ta bin pafó. Mi ta kere ku en prinsipio bo tin ku gewoon semper respetá e leinan ku bo tin, pasobra nan sa dikon nan ta pone e leinan manera nan ta ponele. Solamente pa esunnan pará pafó i esunnan ku ta den e situashon, por ehèmpel e hobensita, no tin nada ku bo por bisa ku por rekompensá e situashon ku el a hañ'el aden nunka mas. I p'esei tambe e tiki kastigu pa nos sentimentu di ocho bai dos ta hopi ekstremo. I mi ta kere personalmente ku mester hasi definitivamente algu na dje. Ami komo un tata di un mucha chikí, ami ta sostené e lei pa kastigu. E morale steun hebben jullie van mij. Sigur sigur, mi ke men si mi ta sostenele, mi ta kere ku sigur mi mester por duna mi mi firma i tambe laga sa na esnan ku e ban bisa ku e firma aki por yuda gobernashon ku eseinan ku ta bèrdat ku mi ta sostené akshon. Ke men si willing mi ta duna mi ID tambe. A firma kaba den e akshon di firma aki. Anto ku ya e yamada pa por oumentá e añanan di kastigu hasi algu pa por konsientisá i tambe pa e hendenan ku ta hasi tipo di akto nan asina ki esaki ta un gritu pa nan por komprondé ku nan ta daña henter e mucha, e hóben su futuro. Kaminda e ta bai atras den su skol, e ta bai atras den su sintimentunan, e ta sinti ku e no por papia, ku e ta sinti su mes ménos, anto esaki no ta aseptabel pasobra un mucha tin derechi di disfrutá di su bida, hunga i pasa den momentunan plasentero i no daña su bida di e manera aki. Mi no ta aseptá esaki i danki pa. Yuda den e akshon aki. Danki pa sigui bai dilanti hopi forsa i mi ta aplaudi esaki inmensamente. Duna nos bo firma, Bos di Hubentut ta konta ku bo.